Kullaka Petrona Kamisaki, jallalla, hermana. Aka micrófono, uka micrófono tuqita arst'askakim, kullaka Petrona. Walikiwa jilata Isaac, katuqt'awayista, yuspun yuspagara aka tartina, nayaw purt'asinkarakta khaysa provincia Camacho tuqitawa, y arxat'iri purt'aniwayta, nayraqata qhanañcht'asiwayaxa, sutixa Petrona Chávez Condori, jay ukhamarakitu khaysa municipio Umanata tuqitatwa, jichhüru nayawa sarantkarakta como candidata asambleísta por territorio provincia Camacho, jay uka tuqin participt'awaykta a la cabeza de doctor Félix Patzi, y partido Movimiento Tercer Sistema, jay ukampiw participt'awaykarakt nayaxa, ukatawa arxat'ir jutawayta, jichhüru jalt'aniwayta ukhama. Waliki, waliki, kullaka Petrona, waliki, provincia Camacho, municipio Umanata, jay uksankiri jupaxa. A ver, ukhamaxa kullaka Petrona, yatiyañäni jumaxa asambleísta, ukham chhijllt'atäsman ukat. Kunasa amtanakaxa, kunas irnaqäwinaka utjani, Movimiento Tercer Sistema, doctor Félix Patzi, jupaw ch'amancharak, jay ukhamat, a ver, jumankiwa, inasa khaysa provincia Camacho uksaru yatiyaña wakischi, jan ukax yaqha arunakacha arst'añ wakisirak, a ver, adelante, kullaka Petrona, jumankiwa. A ver, jilata, arst'awaya, kunjamatixa nayax purt'aniwayt, ¿no? Irnaqt'awaykayäta cargos ukanaka qhanañcht'awaya, y provinciajaru, ¿no? Provincia Camacho nayax siempre arumt'asimaya, buenas tardes, hermanos de cinco municipios, y provincia Camacho, Puerto Acosta, Mocomoco, Puerto Mayor Carabuco, Umanata, Escoma. Arumt'anismawa jilanaka, kullakanaka, jumax uñt'apxistawa, nayaxa ex subgobernador, jay ukhamarakiw irnaqt'ayäta, pä mar chikaniw irnaqt'ayäta, gestión 2018, desde mayo hasta 2020, mes de noviembre, jay ukhamakiw irnaqt'awayäta, ukanxa nayaxa utjiwa, proyectonakaw utjäna, avance ukhamanakaw utjäna, jichhürkamaxa janiwa utjit avances, janirakiw utjiti, gobiernos departamentales uka proyectonakxa armt'asipayxapxituwa. Jani proyecto purt'aniwayxit provincia Camacho tuqina, porque wali abandonadaw jikxatasiwayxapta, jilanakax kullakanakxa jikxatasxa, aka urunakanxa, más que todo, thakitaw jikxatasipxi, ¿no? Avancex utjaskänawa, utjaski pä municipion utjänsa, abandonat utjawayxa aka urunakanxa, municipio Mocomoco, jay uksa tuqinxa ensanchew lurasiskäna, Wallpakayu hasta Italakam, Italakit hasta puriñapana Mocomoco, Achiñisku puriñapana, janiw uka lurasiwayxit aka maraka cinco gestiones jay uka Wayna Mallku jay uka taypin lurasiwayxit. Uka mä obrax utjarakiwa tercera sección igualmente, asfalto lurasina, doctor Félix Patzi ukampi, ña pä tramo avanzasiskäna, por tramo, por tramo avanzaway, qullqi janiw alcanzkarakit ukat avanzt'ayaskän. Uka pä tramo, ukhakamaki avanzat utjaway, 23 kilómetro medio, jay ukhakamaki avanzat Umachi Ambana avanzaway, ukax abandonatakixarakiwa. Ukataw nayaxa sarantaskarakt, ¿no ve? Pä preinversión utjarakiwa, Quirape, Chiñaya, Hito 25, estudiox lurt'atäxiwa, pero janiw infraestructura ukaxa sartxarakikit uka proyectoxa. Mä utjaraki maya proyectoxa, estudiox igualmente lurt'atäxaraki, luqt'atäxarakikina uka gestión, subgobernadorakt jay ukanarakikipi, Escoma a Península de Challapata, jay ukanxa, jichhaw, jichhax proceso de firma de convenio ukankasipkarakpachaw. Ojalá y los hermanos autoridades nayraqatar ukax sarxaruspa. Jay ukaw nayan amuyunakaxa utji, aka urunakanxa armt'ata uñjatsipta, provincia Camacho obranakata, infraestructurata, aywisax thakixa mä vena de cuerpo, jay ukhamarakipi, jiwasanakatakix sarnaqawinakataki, autoninakataki, ukham pasajeronakataki, jank'akiw thakiw utji ukhax purt'ataraki. Ukataw nayaxa sarantarakta, hermano, como asambleísta departamental por territorio provincia Camacho, markajat arxatañataki, markajat arsuñajataki, markajat obranak reclamañataki. Y ukataw nayax sarantastxa, más que todo nayaxa caminoruwa ch'awanchawayaxa, kunatix competencianakapaw utjki gobierno departamentalan, kawkhanakanti declart'ataki, red departamentales declaratakixa, ukaxa lurasiniw, hermano, qalltatakixa, asfaltos, ukhamarakiwa ensanches, utja luratawa yaqhipanakanxa, preinversión ukas lurt'añaskaraki, Jay ukanakaxa jank'akiwa nayampixa gestiona lurt'atani, coordinación lurt'atani, honorables alcaldes municipales, gobernación taypitsa, jank'akiwa lurt'atani, nayatix purt'awayax asamblea legislativa, jay uka taypir purt'awayax uka aruskipt'awix utjanixa, markachirinakampi, nayax purt'awayawa, markachirinakaru siempre coordiniriw purt'awayaxa. Y pero ukhamarak utjañaparakiw arxat'awaya, thaki tuqit arxat'asknuwi, arxat'arakiwa, y aka achuwinak tuqita, ¿no? Jichhürunakanxa achuwinakaxa wali juk'aqtataw provincia tuqinakana, janiw ancha suma achuwinakax utjawayxitu, ukatxa cambio de munaptwa nanakaxa, munapxiwa jilanakax kullakanakaxa semilla de certificación, jay uk munawayapxi ukham provincia Camacho tuqin papa, awa, cebada, maíz, ukanakpi achuyapxarakta, ukanaka achuyañatak aka departamento La Paz, jay uka taypin jiwasax jan manq'at mä urux pist'atäsnat, jan qullqit pist'atäsnati, jay ukas proyectonakaxa kunkanchayataniwa gobierno departamental, jay uka taypit nayaxa arxatawayawa, purt'añapataki uka proyectonakaxa a través del municipiorakiw taqi proyectos purt'arak, janiw directamente purt'añ puyrkaspati comunidadanakar, a través de municipionamaw purt'ani, ukampi nayaxa coordint'awa, honorables alcaldes municipales, autoridades centrales, subcentrales, secretarios generales y ejecutivos provinciales, uka kast proyectonak purt'añapatak, uka pachparakiwa, nanakaxa kimsa ecológicos pesos jay ukanpi jakasipxarakta, sector valle, sector altiplano, sector lago, utjapxitu ukat, walja qutanaka utjaski ukatxa, ukanxa faltapxituwa, jawlanakaw faltaraki, ukham jisk'a alevinotonakas faltaraki, manq'añanakas faltaraki, ukat curso de capacitación ukanakas faltaraki, ukat jay ukanakaxa qutqankir jilanakatakixa ch'amanchataniwa, trabajitonakapax utjañapatak, ukhamat familianakapat mantenisiñakapataki, a través del gobierno municipal ukarux ch'amanchataniwa. Uka pachparakiwa ch'amanchatarakiniwa, sector productivo ancha parlasktan, ¿no ve? Semillat parlasktan ukax papa, cebada, awa, tarwi, alverja, jay ukanakas yanapt'atan, altiplano tuqirusa, uywachañ tuqitsi, ukhamarakiwa wakanakas utjaspa, suma lecheranakasa, y pastizalanakasa, waka utanakasa utjaspaxa, jay ukampixa sartañäniwa departamento La Paz taypinxa, irnaqawinakasax, trabajonakasaxa utjaniw jiwas familiapacharu mantenisiñataki. Sector valle uka taypirusa frutanak jupanakaxa achuyapxiwa, suma frutanak achuyapxi, tuna, durazno, manzana, maíz, achuyawixi fruta, achuyapxi jupanakaxa, igualmentewa cambio de productos mayiwayapxixa, ukaxa yanapt'ataniwa, nayaxa gestión lurawayawa, hermanos, hermanas de la provincia Camacho, arxat'awayta. Naya trabajoxa ukaniwa, kunapachati purt'awayaxa, aka Asamblea Legislativa, jay uka taypiruxa, jilata. Waliki, waliki, ukhamaw khitinakasa, ukhama yasta irnaqt'añataki wakist'asisipki municipios uksanakansa, provincianakana, jay ukhama. Kullaka Petrona, mä thakirakisa kunjamankaskis uka thakixa Escoma a Pacobamba, no sé, a ver, khuri Charazani, uksakamaw lurasinix sasiniwa, yasta ukat, mä jila sarakïna, janiw ukhamakiwa suyt'xi, aka jaypachaw suyantatax ukham kamachxapunchix sasin, uka mä thakirak, tal vez no corresponde, pero mä red departamental, jan ukax mä red nacional, jay ukhamamp inas luratach, pero kunjamankaskis uka mä jach'a thakixa. Y walikiwa, hermano, arxat'awayañän uka thakix wali taqitakiwa, nanaka norte de La Paz, jay uksa taypinaw jakasiwayapxi phichqa provincia, ¿no ve? Camacho, Franz Tamayo, Muñecas, Bautista Saavedra, la otra provincia, ¿no ve? Jay uka taypinxa, uka thakixa, nayas ukatampi sarnaqawayt municipio Umanata ukar puriwaytxa, wali sufritawa. Janiwa avanzaskiti, pachparukiw disimulapxakiwa, aka gobierno centralan competenciapa, pero gobierno departamentalax churawayiwa 20%, churawayiwa aporte, ¿no ve? Ukat ukaxa, janiw avanzawayaskiti, pero wali exigisipkiwa autoridadanakaxaxa, autoridades ejecutivos provinciales, ukhamarakiw comité, qunt'atarakiw comité, presidente comité de caminos, jupanakasa exigisipki, ukham awisax, janiw autoridad gobierno nacional taypita awisi ist'asiwayiti, ¿no? Akürunakan inas nanakaxa mandanipchi bloqueonakampi, unuxtasiwayxapchi, Único sería nanakax declarasiwayxapchi, uka caminot, akax jaya tiempo luchat janiw jak'a jichhakïkit, luchatakïkit, kunapachatix jilata Evo presidentïkänxa, jay ukatpachaw nanakax luchawayaptxa, hasta uka caminox mäpitay sarxpan, ukax norte La Paz jay uksaruxay sarawaychix, pues, phisqa provinciaxay, ukax Apulo uksax wal jach'a markapi, ukat jay uksanx wali suma achuwinakap utjix, jay ukarux mandatächispaxay sasin ukat, pero janiw utjkänat, ukhamaki a veces autoridadanak taypinakat engañatas jikxatasipxarakta, aka maraw lurañäni, aka maraw, aka maraw, pero ukhamatxa maranakax walja avanzawayxi, pero kunapachatix presidente puriwayxi Arce, jay uka taypinxa, claro, presupuestoxa uskt'arapipxituwa, janiwa, pero avanzxiti, plazopas tukuyxarakiwa entregañapataki, ¿no? Jupax arst'awayiwa mä piedra fundamental, tajani, jay uksaru uskt'aniway, y hasta tukuyañäniw, lurañäniwa. Janiw avance utjkiti, hermano, mä kilómetro asfaltados utjkiti, solo, vale, pitunuqtataw, ¿no ve? Pitunuqtata, laq'ampi, qalampi, jay ukham puentecitonakax lurt'ataskarakiw. Jay uka taypinxa sarnaqirinakaw sufripta, akham siemprepuni ciudad tuqutata, sarxata, jay ukham autorinakax walipuniw sufripxa, a veces janiw autorinakax sarañ munxapxarakit, akham aguacero taypina sarañ munxapxarakit, pasajenakas irxatataraki, jay ukhamakiw aka urunakaxa uksa thaki tuqin jikxatasiwayapxi, nayax ruwt'añ muniristxa autoridades de Tupac Katari, departamental, provincial, jay uka taypinakan uñakipt'apxitaspa, mäpita yanapt'apxitaspa, exigiña aka gobierno nacional tuqiru, autoridadnakaru presión lurt'aña yanapt'apxitaspa, ukhamach inach ratuk jupanakax ist'asiwayapxaspa, wali jan ist'asiri tukuwayxapxix nacional, autoridades nacionales, jay uka taypinakanx autoridadanakax, a veces uka taypins janikiw ist'añ munxapxitut, ya vamos a hacer, ukham disimulat mä ratux maquinariatanakx jan ist'ayapx, kunürutix inspeccionar saraqapxix ejecutivo provincialanakaxa, jay ukarux disimult'apx, después al día siguiente chhaqart'awayxapx, jay ukhamakiw jila jichhür aka urunakax jikxatasiwayt, engañatas jikxatasipxarakti, hermano. Yaqhipax kunapachatï mä ukhama jan phuqhäwinaka utji, ukax yast llakitakiraki municipios, provincianakasa. A ver, kullaka Petrona, jumaxa asambleísta departamental, jay ukhama purt'awayasman ukaxa. Provincia Camacho tuqinsti kunasa, a ver, walja utjaspax, ¿no? Salud tuqina, educación tuqina, inasa jumanaka wali uñt'atäpxaraktay, ¿no? Por Sicures de Italaque, no sé, Waycheños, ukhamanaka, wali saräwinaka culturalmente jumanaka uñt'atäpta, ukanakasti kunjamasa sarantayatani, jan ch'amanchatäspat, jan ukax yaqha proyectos ukanakach wakist'atani, jan ukaxa salud, educación, cultura tuqinakata, a ver, arst'awayañäni, kullaka Petrona. Ya, waliki cultura tuqit arst'awaya, hermanos. Sí, provincia Camachoxa nanakax ukaw sist, ¿no ve? Kimsa ecológicos, jay uka pisos ecológicos, jay ukhamanïpxarakt, ¿no ve? Y uka sarantawixa utjaspawa vestimenta tuqinakata nanakaxa usawayapta, por ejemplo, sector Umanata uksa tuqinxa puro original jichhürkamax apnaqt'asipkta, polleratxa wayitat apnaqt'asipkarakta, awayunaksa, ukham inkuñanaksa apnaqt'asipkta, sawinaksa, p'itañanaksa hasta usasipkta, jay ukampi aka urunakanxa uka sartawinaka uka p'itañ tuqita, sawun tuqita, ukanakaxa aka gobierno departamental taypitxa yanapt'ataspaw, naya gestión lurawa, utjiwa uka programa, utjawayiwa, ukatxa mä proyecto lurt'ataspawa a través del municipio tuqita, ¿no? Honorables alcaldes municipalanakaw jupanakawa lurt'añanaka proyectoxa, pero ukatsti gestionax yanapataspaw. Y ukhamarakiw utjarakiwa gastronomía, sector de lagos, jay uksanakanxa, turísticas, Laguchix, jay ukat hasta thakip jan mantkarakit, ukataw thaki tuqit ancha parlaskarak circuito turístico ukaxa, Equipuni, Tanawacas, Calancachi, Oruro, Mistsupi, jay ukaxa, walpi mantix turistanaka mantañ munipi, thaki jan utjawaykit ukaxa, jank'ak lurt'asispaxa, ukhanakanxa, vestimentonaks lurt'apxarkaspa originalanak, ukham hasta challwa thiqinaksa, wallaqinaksa, ukhamat jupanakaxa, jach'añchasiñapatak ukham músicas autóctonas, jupanakaxa as prepart'asipxas ukaxa, jach'añchatäniwa, gobierno departamental taypit nayaxa, jach'añchayawayawa, irpxaruyayaw, nayraqatar uk sartawayä, músicas ukax autóctonanakan utjapxituwa, sicuriadas, awki awkis, ukanaka ya declart'ataxiw patrimoniojam, declart'ataxiwa, ya tiene la ley departamental, utjarakiwa ukham hasta waychiños, músicas waychiños, ukanakas, jay ukanakaxa kunkanchayätaniwa cultura tuqita. Y ukhamarakiwa salud tuqitxa parlt'araksa, hermano, ¿no ve? Salud tuqitxa competenciapaxa. Waliki, waliki. Kullaka, hasta kullaka Petrona, juk'ampinak parlt'snax yatisnan, jay ukham uñt'araksnawa provincia Camacho tuqiru, pachamakiwayaraki, maynis suyt'karaki, tukt'ayañatak, a ver, akxarunakan juk'ampi hasta yatiyañäni, ukanakata waliwa yatiyaña, markarus yatiyaña, jay ukham tukt'ayañatak, kullaka Petrona. Ya, waliki, jilata Isaac. Nayax, hermanos de provincia Camacho, mayt'aniwayapxsmawa, como siempre, ¿no? Mä 22 de marzo ukuruxa yanapt'apxitaya, votonakampi yanapt'apxita, mä autoridad nayaxa mist'añ munawaytwa, portavoz de la provincia Camacho, jumanakan arxatiritaki munawayta, purt'aya, jumanakaxa janiw tijt'apxitätati amparanakamatxa, 22 de marzo, jay ukuruxa mä electo, nayaxa mist'añ munawayta, provincia Camachota, 500 municipiota. Nayampixa, mayakiwa irnaqt'añäni, kunapachatix purkañänixa, autoridadakixa, ukaxa, cinco municipios por igualdad, hermano. Muchísimas gracias, ist'ankirinaka, hermanos de provincia Camacho, kullakas, jilas, nada más, waliki. Yaqhurunak purt'ankarakiw, jilata.